Azul fell-awen, azul akk i kra i d-isellen. Daki, si taddart-nneɣ, Iɣil Teqḍibin, d-uskan di lɛerc Iberquqen, di tmanaɣt n Lemɛatqa. Akka tettwalim ass-agi, ccbaḥa-yagi akk, ass-agi d le 8 mars, à l'occasion de le 8 mars, i d-nexdem akka, nprépari de la fête, le 8 mars. Tella anda, tella-d akka l'exposition, akka tettwalim, ma sha Allah, yella décoration florale, les robes kabyles, tella talaɣt, bien sûr, xaṭer Lemɛatqa meɛruf mliḥ mliḥ s talaɣt, évidemment, ad tili talaɣt. Llant-d akka iceṭṭiḍen, isem-is, iceṭṭiḍen, les robes n uxxam, daɣen kif kif talaɣt anda tilawin, ad tettwalim, xedment s ifassen-nsent, ad walin lɣaci. Ad ken-nini tanemmirt-nwen, ad d-nini daɣen les invités akk i d-iruḥen, ass-agi iruḥ-d monsieur Belḥamna, yusa-d ar zdat daɣen, ad s-nini tanemmirt-is, d win i d-yettilin toujours yid-neɣ akka. CFPA Lemɛatqa, xaṭer akken teẓram, CFPA Lemɛatqa nexdem convention akked-sen, anda i d-nesɛa l'atelier daki, tella l'atelier txeggaḍt, l'atelier daɣen décoration florale, daɣen nerna-d daki, tekcem-d la spécialité nniḍen, taki gâteau traditionnel, s-nini aṭas ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, monsieur Louchami, monsieur Abdelli, akk l'équipe akk n CFPA, i yessehlen lumuṛ, i tilawin, surtout les femmes foyer, les veuves, la ttgahen daɣ, sɛant akka lḥirfa i yekfa-sent, mi sɛant les diplômes, tusa-d l'occasion-agi bac akken tilawin-agi ad sɛunt les diplômes, ass azekka ayɣer ur ttendit ara ad xedment les ateliers iman-nsent, s wis ɛawent iman-nsent, yernu ilaq ad nẓer belli waki d patrimoine-nneɣ, ad nesseḥbiber mliḥ mliḥ fell-as, d tigah-agi tilawin-agi t-ixeddmen, ma yella ɛyant tilawin-agi, ass azekka, ahat ur cikkeɣ ara la wacu ad d-yeggrin akka. C'est pour ça nekkni toujours nettili-d akka s les associations, nettɛawan-itent, nesɣad-asent aṭas, même nekkni mačči kan d lecɣal i kan nexdem, xaṭer c'est l'association sociale, anda i d-nettɛawan imuḍan, nettɛawan les handicapés, nettɛawan akk win n d-isiwlen, nettili-d yid-s. Ad ken-nini tanemmirt-nwen, lɛeslama, yar tikkelt. I wigah, bien sûr, ad tt-teẓram, Iɣil Teqḍibin, tewwi-tt 2022, village propre, taddart zeddigen. Ad s-nini win yebɣan ad d-yas lɛeslama-is, merḥba yes a taddart-nneɣ. U mazal lxir ar zdat, ncallah. Tanemmirt-nwen. Bravo. Wwint-akent-id-nefk ikaduyen. Arrazen s teqbaylit. Arrazen. Aẓet ciṭuḥ aya. Awa, xaṭi. Sserseɣ ar Dda Muḥ. Ah, jamais. Dda Muḥ. Nna Lidya d tamezwarut. Tis snat, Ɛemrani Faṭima. Ɛemrani Faṭima. Tamezwarut, Ɛebdelli Ɣnima. Ɛebdelli Ɣnima. Awa Ɣnima. Bravo, Ɣnima. Mebṛuk, mebṛuk fell-am. Ata tebɣa ad tini. Zeɛma kem-id-iṭṭar. Ben Ḥamna Cabḥa. Ben Ḥamna. Ah, ulac-itt. Ncallah ṣṣeḥḥa. Buǧnaḥ. Belkebir Malika. Ciṭuḥ hada-ki. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a lǧemɛa, ncallah. Tura ad nuɣal ar 70 sna d asawen. Baraka. Tamezwarut, Buǧnaḥ Wrida. Ah, d tagi première place, ya, d tagi, d tagi. Ah, yemma-k. Tis snat, Tirkmani Faṭima. Tirkmani. Tirkmani Faṭima. Ṛwa seksu s ibawen. Ḍewwer ciṭuḥ akkin, ḍewwer ciṭuḥ. Ana Faṭima. Ṣudd ɣer da. Troisième, Belkebir Tasaɛdit. Belkebir! Ɛemrani. Alors, atan ass-agi, neɛya ciṭuḥ, mi commencé ad nexdem ciṭuḥ kan, agi kan, i lwesma kan. Cwiya kan, lwesma kan, tebɣam d la poésie comique, neɣ tebɣam un petit sketch kan akka. Alors, teẓram irkulli, timɣarin n Leqbayel, afus tameqqrant, tiɣratin i temɣarin-nneɣ n Leqbayel. Cwiya tiɣratin i temɣarin-agi-nneɣ n Leqbayel-agi, timɣarin-agi n lbaraka. Alors, nesɛa di taddart nesɛa, akken twalam di tmurt n Leqbayel, nesɛa la radio n Tizi Wezzu, nesɛa la radio la chaîne 3, nesɛa la chaîne 2. Alors, nekkni di taddart nesɛa tlata temɣarin. Nesɛa Tasa Qasi, Tasa n Ɛli, Tasa Bwatitu. Alors, Tasa n Ɛli-agi, d ssiɛqa, tusa-d ar Tasa n Ɛli teqqar: "Uy, acu akka d-qqaren, acu akka d-qqaren akka? Acu d-qqaren?" Aya qqaren lxusuf. Acu d lxusuf-agi terriḍ akk? Ay qqaren d igenni ad yemlal akked lqaɛa. Ay axeṣṣar-iw! Alors, lxusuf akked lkusuf, asmi iɛedda di l'Algérie, nekkni neqqar-as s teqbaylit ṭṭlam u ṭṭelḥis. Lxusuf akked lkusuf s teqbaylit qqaren-as ṭṭlam u ṭṭelḥis. Alors, ass-nni nekkini qqimeɣ deg uxxam n yemma, tenna-k: "Berka ad teffɣeḍ, ad d-iɛeddi lxusuf." Lxusuf, nekkni les Algériens, nekkni les Romiens, nekkni nettwali akk lxusuf arraw-nsen, nekkni tellement ur neẓri ara d acu-t lxusuf akked lkusuf-agi. Sufɣen-aneɣ leɛqel, ilaq ad teqqimeḍ deg uxxam, ad tḥejbeḍ deg uxxam. Ya ssiɛqa, ya nniɣ-awen. Ila acu ad twalim? D acu xedmeɣ? Qqimeɣ deg uxxam akkagi, ruḥeɣ kan ad d-rdiɣ tawwurt. Aniɣer ara truḥeḍ a jedd baba d baba-k? Yemma ad teqqar: "Aniɣer akka truḥeḍ akka?" Nniɣ-as: "A yemma, d axaṭi lxusuf akked lkusuf." Ciṭ kan akka tusa-d Tasa Bwatitu. Aya lkusuf-agi yerɣa-yaneɣ lkusuf-agi. Ay axeṣṣar-iw. Balak ad teffɣeḍ. Nekkini bɣiɣ ad qerɛeǧeɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ lxusuf akked lkusuf d acu-t. Ffɣeɣ-d seg uxxam, rdiɣ tawwurt s ttawil kan. Skecmeɣ-d akka taqejjart-iw ad t-id-sdiɣ. Parce que ilaq lxusuf akked lkusuf-agi nnan-aneɣ ad tt-terɣleḍ. Xedmeɣ-d akka taqejjart-iw, mačči d lḥaǧa lḥemmu. Ffɣeɣ-d ar berra, kul kumpi xedmeɣ akka gataḥ. Tagi ma tebɣa ad tt-terɣel, ad tt-terɣel, tagi ad tt-jemɛeɣ d la réserve. Mais par rapport à les Romiens, par rapport à les Romiens di lberra, di l'Europe, arraw-nsen d imecṭaḥ. Oh, quel plaisir, papa! Regardez, oh, vraiment extraordinaire! Ma d nekkni, ay d baba, d baba-k, ya ḥerɣ-ak tameṭṭut! Ad tt-terɣleḍ, ay d yemma-k! Eh ben, ça fait plaisir. Alors, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xedmeɣ kan ciṭṭaḥ i yizmir-tina, complet, c'est un moment complet, il va être ça. Mais yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-ruḥen fell-awen, ad ssiwleɣ i Belɛid, ad d-yas ar dagi. Arwaḥ, arwaḥ, a Massa Bucaf, arwaḥ. Tuɣal d modèle, Massa Bucaf, arwaḥ, arwaḥ. Donc, tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen irkelli. Ṣafi, waqila lǧehd-nneɣ, waqila tura ɣur-k, ṣafi, mačči ɛla ḥsab la taille, si. La taille ugar, la voix ugar. Heureusement que c'est ça, la taille. Donc, à l'occasion de la Journée internationale de la femme, ad wen-iniɣ ṣaḥḥa lɛid-nkent, bonne fête, taɣratin n lekfuf-nkent. Ncallah, yal aseggas ad kent-id-yaf ṣṣeḥḥa akked lehna. Mi nekkini le 8 mars i luleɣ. Wallah, le 8 mars, donc, ad kent-id-yaf. Voilà. Ad nkumaṣi. Qqim, qqim, ay arrac, qqim. Donc, inchallah, ad teslem parce que il y a le problème ديال الصوت. هنا غير تلهو. ما دارش la perruque هكاك اخي. تاج نوار كاتيا. Priorité. Ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma. Vraiment, c'est très gentil, c'est lferḥ ameqqran i d-usiɣ, teẓriḍ. Wellah lɛaḍim. Bon, argaz-iw ur d-yeddi ara parce que netta yettsetḥi ciṭuḥ. Ɛeslama a yemma, ça va? Lḥemdullah, isem-iw Katia. Tɛeqleḍ-iyi? Ah, ur ttɛeqqaleɣ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥit, ɛeslama. Donc, ad k-iniɣ bonne fête, akk ṣaḥḥa lɛid-nkent. Ṣaḥḥit, s Rebbi leɛmer-im, ncallah. Donc, ula d nekk s lferḥ d ameqqran i d-yecbeḥ ucebbub-iw a yemma. Ṣaḥḥit, ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara, Allah ibarek. Afus i temɣart-agi, Allah ibarek, acek-itt. Ncallah, ncallah, xersum d kemm. Ma d timakul, txemsa kul nkent. Tettwali, anɛam? Bien sûr, d tismin, ih. D tismin ara tt-inɣen. Yella anta i yesɛan acebbub am nekkini. Wellah, aha. Kecmi-d ucucfu-nni. Waḥed simple, wala, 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 wala. Ṣaḥḥit, yeɛni nekk acebbub le problème. Anɛam? Ah, très bien, madame. Ɛeslama. Oh, merci beaucoup, monsieur, merci. Oh, merci, merci, merci. Ṣaḥ. Ah, wagi toujours iḥemmeq, wagi ula d lmus-is yettfat leɛqel. Tin iwwi-d iɣen akk-s-as-id lfuḍa. Ṣaḥḥit. Tura ad nruḥ nɛeddi ɣer Massa Bucafa. Tin i iḥemmlen akk aṭas, aṭas. Ad tneɣnid Massa Bucafa. Ttu, kemmleɣ qbel. Nekkini sɛiɣ acebbub xir-nkent de toute façon, parce que nekk décapotable, anɛam, di ccetwa, akka-gini, mi s azɣal akka. Voilà. Donc, ad nruḥ ɣer Massa Bucafa. J'espère ad teslem parce que ulac le son. Hein? Ah ouais, allez, ça va, rapide, t'inquiète, hein? Imi. Allah ɣaleb, ṣṣut mačči d lebɣi. Nniɣ ay lbaz aremmaq, nniɣ ay lbaz aremmaq, tewwiḍ ul-iw d aleqqaq, tewwiḍ ul-iw d aleqqaq. Nniɣ ay teẓriḍ am nekkini, teǧǧiḍ tasa tceqqeq, iruḥ yeǧǧa-yi, iruḥ, iruḥ, iruḥ yeǧǧa-yi, iruḥ, iruḥ yeǧǧa-yi weḥd-i. La dernière chanson, parce que lweqt yettazzal, la dernière chanson, Massa Bucafa, yebda cin yigenni. Wallah, ad awen-d-id lebɣi, même si ɛyiɣ. Mais wallah, ça fait plaisir, vous méritez plus que ça, vous méritez, yeɛni, kter n wakagi. Donc, la dernière chanson. C'est bon. Massa Bucafa tḥemmel l'espace ad tecḍeḥ. Ha-tt akka. Ur ttɛeṭṭil ara, nruḥ en justice. Ad d-tasemt ar dinna, ad tessuɣemt dinna, ça dépend ma tribunal neɣ ukessar di la cour. Libéré Belɛid. Ad truḥeḍ a yemma. Ncallah. Donc, Ay tkercer deg yigenni, siwḍeɣ-as lexbar, tameɣra ɣer da tili, meṛṛa s leḥder. Ay tkercer deg yigenni, siwḍeɣ-as lexbar, tameɣra ɣer da tili, meṛṛa s leḥder. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tikkelt nniḍen ad k-iniɣ bonne fête. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ṣaḥitu. Di tazwara ad d-nini lɛid tameggazt i yal tameṭṭut tazzayrit, i yal tameṭṭut i yellan deg umḍal merra. Ad d-nini, ayen ad d-nini ɣef tmeṭṭut drus, ɛla kulli ḥal, tameṭṭut tigejdit, tameṭṭut, akka qqaren, d nettat i d lsas n uxxam. Ayen ad d-nini ɣef tmeṭṭut d ayen ur nettfak ara, neɣ d ayen ur nezmir ara ad t-id-nebder akka s wawal. Maca nesɛa dagi asarag, aɣ-d-ifken timental neɣ kra umezruy ɣef tmeṭṭut s umata neɣ ɣef ssebba n ṭṭam di meɣres, amek i d-ixlaq ṭṭam di meɣres, parce que acku zik ulac ṭṭam di meɣres-agi, ur d-yelli ara kan akka, tella tmentilt neɣ tella tmental i yerran ṭṭam di meɣres, amek i d-ixlaq. Ihi, as-nefk kan awal i Mass Ɛlic Racid, d netta ara d-yetlayen si d-ikka umezruy n ṭṭam di meɣres. Anṣuf yis-k, Mass Racid Ɛlic, u tanemmirt mi tqeblem leɛraḍa-agi ar taddart n Yiɣil n Teqḍibin. Tanemmirt a Sliman, anṣuf yis-k. Ilḥu ula d winna, kif, ilḥu. Tamezwarut, azul fell-awen, u azul fell-awen. Ama d widak i nessen n taddart, ama d inebgawen i d-iruḥen, yal yiwen ansi d-yusa, sina mṛeḥba yes, ama d argaz ama d tameṭṭut. D tidet, am akken d-yenna Mass Ḥmed, ma yella lebḥer ad yili d lmidad am akken qqaren akkenni, igenni ad yili d tawerqet neɣ d taferkiwt, ur nessawaḍ ara ad d-naru ayen i ilaqen ad t-id-nini, ayen i ilaqen ad t-id-nmeslay, ayen i ilaqen ad t-id-nsusru ɣef tmeṭṭut. Am akken d-yenna Mass Ḥmed, d tigejdit d kullec. Yal tikkelt ara bduɣ asarag-inu, bduɣ-t s yisem n kullec, s yisem n Sidi Ṛebbi subḥanu, surat Lfatiḥa, bismillahi rreḥmani rraḥim. Nekkini xedmeɣ-tt-id s tmaziɣt neɣ s teqbaylit. S yisem n Yakuc amellay amnahay, bismillahi rreḥmani rraḥim. Tallayt n Yakuc ass n Meɣrad, alḥemdulillahi rebbil ɛalamin. Amellay amnahay, d agellid n wass n usɣan. D kečč i nettmuddu, ɣur-k i netter tullint, welleh-aɣ s abrid ubaɣur, abrid n wid umi tessukkseḍ tilufa, ur d wid iɣef i terfiḍ d imunas. Awal-nneɣ, neɣ asarag, uqbel kecmeɣ di telqay n usarag, i s-d-yebda usfugel amezwaru n ṭṭam di Meɣres, am akken d-yenna Mass Ḥmed, ihi ur d-yusi ara kan akka, yekka-d s unaḍeḥ, yekka-d s umennuɣ, yekka-d s tmesbaniyin, tikliwin deg iberdan, ayagi yebda-d si tmurt n Rrus, uqbel kecmeɣ deg-s, ihi awal-nneɣ, asarag-inu ad t-bduɣ s yinzan-agi neɣ s les proverbes-agi neɣ s teqbaylit. Argaz d lsas, tameṭṭut d ijdi armas. Ttif tameṭṭut iḥerzen wala tayuga ikerrzen. Wigi d inzan nekkni, axxam mebla tameṭṭut yettirẓig di terqawt. Axxam mebla tameṭṭut am lebḥer mebla lḥut. Wigi d inzan qqnen ar wazal i tesɛa tmeṭṭut, ama d azal i as-nefka nekkni s yergazen, ama d azal i s-yefka Ṛebbi subḥanu, uqbel ad s-nmudd nekkni, imi d netta, imi d netta i yettaken azal ama i urgaz ama i tmeṭṭut. Inzi nniḍen yeqqar: ur yettili urgaz d izem alamma tella yemma-s d tasedda. Agi d ayen ibanen. Tura, Nnbi ucbiḥ, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as, yenna-d: lǧennet attan ddaw n uḍar n tyemmat. Ayagi nekkni, ayen ad d-iniɣ nekk, ahat kinu, ahat tessnem-t akk merra, ama d argaz ama d tameṭṭut, azal n tmeṭṭut, am akken i d-nniɣ si zik, ur nezmir ara ad as-neqqes nekkni, imi Sidi Ṛebbi subḥanu yefka-yas. Ass-a agraɣlan ad kecmeɣ srid deg usarag-inu, ass agraɣlan n tmeṭṭut, ilmend n wamek i s-tsemma, i s-semman tajmaɛit n leǧnas yedduklen. Sagi si l'ONU i s-yefkan isem-agi, mačči nekk i s-t-yefkan, la d kunwi, la. Tanemmirt. Semman-as diɣen ass agraɣlan n yizerfan n tmeṭṭut. La journée mondiale des droits de la femme, s tefransist. Dagi, nniɣ-d tefka-yas tejmaɛt n leǧnas yedduklen, llant tmura nniḍen i s-yefkan azal, am Fransa, Kanada, ayagi d ayen sfugulen di 8 mars. Maca uqbel ad d-ilḥeq usfugel-agi n 8 mars, yekka-d seg waṭas n iberdan, yekka-d seg waṭas n unaḍeḥ, yekka-d seg waṭas n umennuɣ, imi uqbel ad d-ilal wass-agi s wazal-is, tameṭṭut tella tettwaḥqer akken iwata. Tameṭṭut tettwaḥqer akken ilaq. Ihi, seg unaḍeḥ-ines, seg umennuɣ-ines, tuɣal ssukksen-d izerfan-ines, am nettat, am argaz. Tamellazt-agi n l'occasion i d-yekkan seg umezruy n umennuɣ awtaman. Sagi, c'est le combat dans l'histoire i yeɛnan tameṭṭut i d-yellan di l'Europe akked Marikan. Deg wass n 28 di furar 1909, D ass aɣelnaw n tmeṭṭut yesfuglen di Marikan s tiɣri, ayagi d inuɣal d-issawel ukabar anmnay n Marikan, le Parti Socialiste Américain. Yessawel-d ar tikli neɣ ar tesbanit-agi deg wass n 28 di furar 1909, deg tikkelt tamezwarut. Sel ayagi neɣ d'après akk ayen akka d-iḍran akkagi, ilmend n tikti n Massa Clara Zetkin, deg useggas 1910 di Copenhague, deg tmurt n Copenhague. Akabar agraɣlan n tilawin yesfugel 19 di meɣres, war timt i d-ilḥu, yesfugel 19 di meɣres 1911. Ccɣel ad d-lḥun tazwara le 28 février, umbeɛd tikli tis snat teḍra-d di 19 mars 1911, semman-as ass agraɣlan amezwaru n tmeṭṭut, la journée, la première journée mondiale de la femme, ass agraɣlan amezwaru n tmeṭṭut. Yessutur, d acu i yessutur wass-agi, neɣ acu ssuturen imḍebbren i d-ixerqen tamesbanit-agi? Ssuturen azref n tmeṭṭut di tefranin, le droit de la femme ar tefranin neɣ ar vote, deg tikkelt tamezwarut. Fkan, ssutren daɣen azal n tmeṭṭut deg uxeddim, ad texdem tmeṭṭut yerna mebla d leḥbus n lmeḥyaf gar-as akked urgaz. Ayagi d ayen i d-ɛacen uqbel ad tekker akka tmesbaniyin-agi, tameṭṭut tettwaḥqer. Ma yella xeddmen 10 yergazen dinna, tameṭṭut ur tt-id-yettṣaḥ ara ula d yiwen umkan i wakken ad texdem, ama di luzin ama deg wanda nniḍen. Lmeḥyaf n urgaz, seg wass-n, aṭas n tmesbaniyin d temliliyin i d-yettilin yal aseggas di yal tamnaḍt deg umḍan. Ass n 8 di meɣres 1917, llant tmesbaniyin n yixeddamen di Petrograd, iwumi semman Ibolchevikiyen neɣ les Bolcheviks. Ass amezwaru n tegrawla tarusit. Ihi, seg-i i d-bdaɣ i tecɛel tmes tamezwarut i nekni i wakken ad yeqqel neɣ ad yeqqim 8 di meɣres d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Tamesbanit-agi tamezwarut teḍra-d di Rrus deg useggas 8 di meɣres 1917. Nniɣ-d ihi, tagrawlit neɣ la révolution neɣ Alexandra Kollontai tenna-d d ass agraɣlan i yixeddamen, d ass i d-yeqqimen d ansay deg umezruy anda tilawin tixeddamin d tmercalin n yiserdasen, des femmes des soldats, ssuturent učči neɣ ssuturent aɣrum i warraw-nsent akked tuɣalin n yergazen-nsent si lgerra. Ayagi d ayen i ɣer d-tessutur Clara Kollontai. Aneḍru-agi neɣ l'événement-agi yesbedd-d ulɣu d akken ass n 8 di meɣres ad yili d ass agraɣlan n tmeṭṭut, d ayagi d ayen ara d-yilin d talmist i yikabaren isdukklanen neɣ les partis communistes i wakken ad ssakin neɣ ad sekkren tilawin neɣ ad wehhin tilawin ɣer usuter n izerfan-nsent di yal tamnaḍt di ddunit. L'occasion-agi d-iḍran akkagi i yewwin akk les partis politiques i wakken ad nehren neɣ ad gren tilawin ad sutrent izerfan-nsent. Tidak yukun yakk, tidak yeṭṭsen, lḥemdullah, llant-d uparti-agi, degger-itent i wakken ad sutrent izerfan-nsent. Ayagi i d-iḍran ihi d asmekti n wass-a amezwaru n tmesbanit tagrawlant, anda ass n 8 di meɣres 1921, yerra-t Mass Lénine, dagi d aselway n Rrus di tallit-nni, yerra-t d ass unṣib n tmeṭṭut di ddunit merra. Ay. S yimiren, yal aseggas, yettili-d wani d-yettilin deg wass n 8 di meɣres, yal tamurt amek i tettmagar-it, ta s usekref, lmeɛna s usekref, ça fait teḥbes, ur tqebbel ara les événements i d-iḍran di mars, ta tesfugel, llant tmura i t-iqablen s wudem unṣib, llant tidak ur neqbil ara, maca yal yiwen ilaq ad yegzu akken tameṭṭut d nettat i d ṛṛuḥ swayes i yettidir urgaz i wakken tamurt ad tgerrez. Xaṭer ma ulac tameṭṭut, ad yili urgaz weḥd-s, tamurt-nni ad teḥduddur kan, neɣ ad tettecrurud d acrurud, alamma tella-yas-d tmeṭṭut ɣer tama-ines i wakken tamurt-nni ad teddu d ayen ad nettwali. Llant tmura, mačči ma fkiɣ-d ismawen-nsent, i iɛerḍen amek tesɛu yal tameṭṭut azref. Akken ayen i teẓram, d-bedreɣ isem n tmura. ur tesɛu ara azref n uxeddim, maca ufan iman-nsen belli ḍṭerren, ixeddem kan urgaz weḥd-s, yella leqdic, yella uxeddim ara texdem tmeṭṭut, ur s-nezmir ara nekkni s yergazen, ayagi nesteɛref ilaq ad nerfed ifassen-nneɣ, akka a Ccix Saɛid. Yella wayen nexdem nekkni d ṣṣeḥ, maca yella wayen ur nezmir ad t-nexdem, ad nerfed ifassen-nneɣ, ad nettmuqul. Ihi, ayen akk ad d-iniɣ ɣef tmeṭṭut, cukkeɣ aql-i nhedder kan akka, ama d nekk ama Mass Saɛid, alamma d tameddit, cukkeɣ ur d-nkeffu ara ayen i ilaqen ad t-id-nini ɣef tmeṭṭut. Wagi, tagrayt-inu wahi, yal tikkelt kfuɣ s yisem Sidi Rebbi subḥanu, ad yettu lummeḥ win yeṭṭfen tagelda deg ufus-is, yezmer netta i kra yellan. Ihi, sslam ay Yakuc, neɣ sslam n Rebbi fell-awen, fell-akent, d ṛṛeḥma-ines, d lbaraka-ines, ad netter deg-s asaruf neɣ leɛfu, ma yella kra n wayeg i necceḍ, u tanemmirt-nwen, ad s-ǧǧeɣ awal i Mass Saɛid, ad ikemmel asarag-ines, icudd, iqqen srid si tummeẓt tamezwarut, si le point amezwaru, si tegrawla, alamma d taneggarut, akka Mass Saɛid. Awal ɣur-k. Tanemmirt-nwen, u tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt i taddart n Yiɣil Teqḍibin, imezdaɣ-is merra, tidukliwin-ines merra, ɣef leɛraḍa. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen mliḥ ɣef leqdic i txeddmem. Au moins s yis-wen nesmektay-d belli aql-aɣ nɛac di Lmeɛtqa. Lmeɛtqa tella, texisti, s tudrin am tidak. D tiyaḍ, nesɛa waḥed tlata neɣ rebɛa di Lmeɛtqa, la daïra Lmeɛtqa. Nettzuxxu s yis-sen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tkemmlem ar zdat. Ihi, s-iniɣ tanemmirt i gma Racid, netta d asdawan, yesɣar di tesdawit Mulud Mɛemmri, tamaziɣt. Nekkini d amezruy. Ihi, cuddeɣ-d nekkini, netta yehder-d akk ɣef amek bdan asfuggulen di ddunit, lɛid n tmeṭṭut. Nekkini, ad t-id-cuddeɣ ɣer tegrawla. Tameṭṭut tettekka di tegrawla n tmurt-nneɣ, mačči kan d leqdic kan i nettwali ass-a, ass-a kan nettwali zdat wallen-nneɣ, d taxeddamt, responsable, d taxeddamt di kul ǧiha. Meɛna di tegrawla tenna-d tmeṭṭut: "Anɛam, aql-i da." Uqbel kan, uqbel tagrawla, ur tettu ara tamjaht tameqqrant, Lalla Faṭma n Sumer. Faṭma n Sumer, yella ɛemr-is 20 sna mi tebda anaḍeḥ. Tewwi-d yiwet n ttrebga tadinit, tekker di zzawya, u tessaweḍ ad tili d aqerru ɣef yiwen unaḍeḥ ameqqran i yellan di tmurt n Leqbayel, i d-yebdan si 1830 di lǧihat nniḍen. Nettat i terfed, axaṭer 1830 i tlul, terfed anaḍeḥ umbeɛd asmi tesɛa 20 sna. Awal i d-tenna, ilaq ad t-id-nadder saki. Asmi tewweḍ, ad d-nini, tewwet armi d ṭṭerf. Tewwet armi d ṭṭerf, tkufaḥ, tkufaḥ. Ihi, yewweḍ-d lweqt, wagi Iṛumyen s lqewwa-nsen, ssawḍen ad ɣelben. Ama d anaḍeḥ i yellan uqbel-is, ama d nettat. Tenna deg wawal-is i ljiniral Randon. Randon, d waki d aneggaru, ljiniral aneggaru i yellan iḥureb Lalla Faṭma n Sumer s lqewwat-is. Tenna-yas: "Ass-agi trebḥem-iyi. Vous m'avez vaincu sans honneur." Ulac ccerf. Aql-aɣ nexṣer, mačči la guerre, meɛna ayen atan aḍḥaki n wass-agi nexṣer-it. Meɛna, ad wen-d-iniɣ annect-a. Tzemrem ad ɣ-tekfum. Tzemrem ad ɣ-tekfum. Exterminer. Ad tekksem tamurt-nneɣ, ad tekksem tamurt. Ad tawim ixxamen-nneɣ. Meɛna, ma yegra-d yiwen, ma yegra-d yiwen gar-aneɣ, jamais ad tissinem lehna. Jamais ad tissinem lehna. Ma yeqqim-d yiwen, iẓra udrar-agi, iẓra udrar-agi, iẓra udrar-agi, ad ken-ḥwin. Nettwaxdem seg wakal-a, seg uẓru-ya. Nettwaxleq seg udrar, seg wakal, seg uẓru-ya. Aql-aɣ d Ǧurǧura. Nekkni d Ǧurǧura. Azekka, di 10 snin, neɣ 100 sna, atan awal i d-tenna Lalla Faḍma Sumer, iṣeḥḥa, c'est une guerrière n ṣṣeḥ, u daɣen tcar ar zdat. Tenna-k azekka, 10 snin, neɣ 100 sna. Ihi 100 sna umbeɛd, aneḍḥ-is, tekker tegrawla n 54. Nettat tnuḍeḥ si 50 d asawen, 54 déjà terbeḥ deg Icerriḍen. La bataille Icerriḍen. Anaḍeḥ Icerriḍen terbeḥ-it amezwaru, wis sin texṣer. 1857. Ihi acu d-nenna? Azekka, 10 snin, 100 sna. 1854, 1954. 100 sna, ad d-nekker, ad nseyyef fell-awen ad teffɣem. Muqlet awal-agi, ma yeffeɣ neɣ ala. D awal i d-yenna Lalla Faḍma Sumer, mi texṣer lgirra-ines i Général Randon. Donc, Général Randon, donc, awal-is yewweḍ. Ma yella di lweqt n tegrawla, tameṭṭut tella. Akken i xtareɣ kan yiwet n tmeṭṭut, tettekka i tegrawla, txeddem taktabt, txeddem taktabt, Ǧamila Ɛemran. Ǧamila Ɛemran-agi, c'est une fidayi. Texdem di temdint, xaṭer tura deg idurar semma-yas amjahed, tamjahedt, ma di temdint, fidayi. Wigad-nni, tigad-nni yettawin lbumbat. Ihi nettat tettekka, u texdem akk taktabt. Nettat isem-is Danielle Minne, fille de moudjahida française Jacqueline Guerrouj. Tella militante de FLN u tesrusu lbumbat. Donc tettekka ar tegrawla. Ihi i d-tenna i tektabt-is iṣeḥḥa. Mačči yeɛni d wayeḍ i d-iketben taktabt, yewwi-d témoignage n sin yiḍen. Tanagit n sin yiḍen. Nettat tettekka. 74 i texdem tanadit-ines, la recherche-ines. Truḥ ar les archives, truḥ ar les archives n winat tɣiwanin, l'archive de la wilaya, texdem i lweqt-nni 74. Leḥsabat, les militants i d-tufa dinna, gar irgazen akked tilawin, 336748. Ad d-hedreɣ 74. Ur d-hedreɣ ara ɣef 62 neɣ umbeɛd. 74. Deg-sen 10949 tilawin. 336748 irgazen akked tilawin, deg-sen 10949 tilawin. Soit tlata ticcert sin les militants illa tilawin. Umbeɛd, tigad ixeddmen civil, tigad umi neqqar timusblin, 9194. Tigad ixeddmen tekkat deg umadaɣ, tekkat timjuhad tifidayin, tufa nettat 1755. 78% deg-sent deg idurar, nuḍḥent deg idurar. 78. 20, 22% di temdinin. Ta, ad neqqar, yeɛni, s les chiffres. Ad naf ihi tameṭṭut tamsedrart i yellan texdem akteṛ lǧihat nniḍen. Si 14 ar 16 sna. Ad naf civil 5 ticcert 1. Militaire 19 ticcert 3. Si 20 ar 29 sna, 27% au CFLN, civil, 33 ticcert 7. Muqel kan, ma nmuqel da, tigad yellan militaire deg udrar, xedment ay akteṛ di si 14 ar 16, si 20 ar 29. Akteṛ minat n civil, tigad ixeddmen civil au CFLN. 30 ar 49 sna, meqqrit, ad naf tigad iqeddcen i l'OCFLN, qeddcent ay akteṛ tigad yellan deg umadaɣ. 47 ticcert 3, si 50 d asawen, 11. Ma d militaire, ad naf 13. Donc daki, seg imi timɣur tilawin, seg imi leqdic-nsent akteṛ leqdic l'OCFLN i yellan civil d amusebbel, d tamusebbelt. Anwi i yettwaqeblen di l'OCFLN tamusebbelt, anti? Acu n ccuruṭ, d anti? Neɣ acu xeddment? Responsable de refuge et du ravitaillement. Llant timḍebbrin ɣef refuge akked ravitaillement. Ad naf 64% tilawin llant timḍebbrin akka ɣef les refuges akked ravitaillement. D acu i ixeddem responsable n unat n refuge? Ad xeddment tilawin, xeddment akken groupe nniḍen, tilawin nniḍen, la famille neɣ d taddart, d lǧiran. Ilaq lxedma-agi ad tili, axaṭer dispensable i yimjuhad. Axaṭer ad ssurint anda nsen imjuhad, ad ssurint lmakla, ad ssurint les soins, ad ssurint daɣen ddwawi, ravitaillement, ainsi de suite. D nihti i yellan ad seḥbibrent ɣef les militants ad ttḥewwisen. Lweqt-nni akken yiwen en recherche i yella, ad tiliḍ d amusebbel. Meɛna mi testeqsa fell-ak Fransa, aql-ak en recherche, din din ad teffɣeḍ s amadaɣ, axaṭer aql-ak ttḥewwisen fell-ak. Donc wigad-nni, d tilawin akka timusebbrin i yellan, responsable de refuge i yellan ssurint anda ad ttɣiman, anda tteffren. Ma di temdint daɣen, tigad, neɣ wigad ttḥewwisen la police. La cuisine, lmakla, asired iceṭṭiḍen, nettoyage. Meɛna, mkul ratissage, ratissage d acu-t? Ma d-asen akken ad d-neglaben lɛesker iṛumyen, ur kksen ttawil sɛan. Ttawil sɛan d acu-t? Ad d-awin même iqjan, ḥaca mi yesmeɛ. Aqjun anga telliḍ, ad k-id-yejbed. Ratissage, xellṣet tafakturt. Tilawin xellṣet tafakturt. Axaṭer ma d-asen akkenni, ilaq ad d-tiniḍ. Ma ur d-tenniḍ ara, ad txellṣeḍ. Ayen ur d-iniɣ akka, ilaq ara tettuɣ belli taddart-agi tefka-d yiwet n ccahida, ad tt-yerḥem Ṛebbi, belli iɛedda fell-as wannect-a. Attan ccahida, attan dinna, di la stèle n taddart. Tiyaḍ merra, walakin ilaq ad tt-id-nerr belli tella ccahida, d tameṭṭut di taddart-agi, iɛedda fell-as lbaṭel, fayeg nɣan-tt Iṛumyen, lɛesker Iṛumyen. Attan dinna, isem-is dinna, di la stèle n taddart. Daɣen ad naf wigad imuqqaren, tigad ixeddmen la liaison, ad ssawḍent lexbarat, neɣ guide. Un guide, ad truḥeḍ ɣer tmurt ur tessineḍ ara, ad yili yiwen ad k-yawi, ad k-yemmel abrid. Les guides. Donc, i xeddment, ttawint lexbarat si refuge ar wayeḍ, seg umkan ar wayeḍ, d les guides. Ad naf abeɛda snat-agi lxedmat, d tigi-agi i imeqqren i yellan s lketṛa. Agent de liaison et guide. La fonction féminine, tmeṭṭut, tcudd mliḥ ar lxedma-agi. Ayɣer? Xaṭer tameṭṭut, elle est moins soupçonnée. Ur ttcikkin ara lɛesker. Mačči am urgaz, argaz akken iḥerrek, cikken deg-s. Mais tameṭṭut, ur ttcikkin ara. C'est pour ça, tilawin leɛbent dduṛ-nsent deg wannect-a. Nezmer ad naf liaison di les maquis, deg udrar, tikwal tilawin leḥḥunt 20 ar 30 kilomètres. Ad tessaweḍ lexbar, ad tawi tibratin, le courrier, nniɣ-d soupçon, ulac soupçon, lɛesker ur t-soupçonne ara. Walit la bataille d'Alger, les fidayen, amek tameṭṭut ad d-tawi uqrab-is n lbumba, ad tɛeddi di tlemmast, s le contrôle, iman ad tɛeddi. Il est moins soupçonné. Ḥkan-d, sliɣ yiwen témoignage dagi deg usalay n yimjuhad n Tizi Uzzu, yiwet temjahedt melmi kan i temmut. Txeddem lecɣal-agi, daɣen d nettat i d timḍebbert n le refuge. Yewweḍ lexbar Ɛmiruc belli ad tettmuddu aksum i yimjuhad kul ass. Kul ass ad tetten aksum di refuge. Netta Ɛmiruc yessufeɣ-d lqanun, ulac aksum-agi kul ass. Yewweḍ Ɛmiruc lexbar. Il a convoqué la dame-nni, Larebɛa n At Yiraten. Truḥ ami tewweḍ ɣer Ɛmiruc, yenna-yas amek? Leqwanen nnan-d akka, kemmini txeddmeḍ akka. Tenna-yas, aksum-agi yekka-d d lɣaci i t-yettmuddun. Ssadiqa i d-yettas si lɣaci, seg imezdaɣ. Ɛmiruc yettwassnen s nniḍam-ines, akka, s lqanun, yerna-yas lgrad i tmeṭṭut-nni. Il a pris une décision n waydeg ur telli ara contre lqanun, walakin texdem, teṭṭef une décision deg wayeg, mačči si le budget n winnat n thawra. Ṣeddqen-d lɛibad, fkan, illa rrezq, tefka-t i yimjuhad. Donc, pour dire, tameṭṭut, lqima-is, acu i texdem di tagrawla. Daɣen, jemɛet-d ddwawi akked iṣurdiyen, akked tikwal akked rrṣaṣ, leslaḥ, beɛda akked lmaki, ttawint iṣurdiyen akked-sent, ddwawi, leslaḥ, rarement. Meɛna, ma yella ilaq ad tawi. Les fidayat, tagi akka i temdinin, deg wayeg Ǧamila Ɛemran i d-ixedmen taktabt-agi, tella deg-sent. Tenna-k 2% kan i yellan d les militantes. Xas qedcent ulint ar les militantes. Sembaɛd. Abeɛda Fransa, ma la kra tin teṭṭef, atan ad txelleṣ. Il subit la répression. Ɣef 65 n lfidayat i t-ḥesben, 33 di sett ttwaḥebsent, u kecment-d ar lḥebs. 4% nɣant-t. Tigad yellan tura di l'armée, kecment ar lmaki. Kecment ar lmaki. Mačči aṭas deg-sent. Nezmer ad nefk kan amedya, ad fkeɣ-d amedya, ccahida, ad tt-yerḥem Rebbi, Allah yerḥem ccuhada n taddart-agi. Ad nefk amedya, Ḥasiba Ben Buɛli, nettat i yellan di groupe-nni n Ɛli Lapointe, xedmen lbumba, mi ttwaṭṭfen, xedmen lbumba i uxxam-nni, ihudd uxxam-nni, ruḥen akk. Donc tella di lbumba, teṭṭerḍeq, truḥ. Ɛli Lapointe, ḥala netta i imeqqren dinna, 27 sna. Deg-s aqrur amecṭuḥ, Omar Yasir, petit Omar, 13 n sna i leɛmer-is. Nezmer ad d-nefk Malika Gayed, d taqbaylit, si lǧiha-inna n Sṭif, nettat txeddem d tafremlit. Ta daɣen yiwet lxedma i teṭṭef mliḥ, mliḥ tmeṭṭut. Nezmer ad d-nini d tameṭṭut i iqublen taki lḥaǧa lxedma n tefremlit, ur teqqar ara ṭṭbib. Llan irgazen n ṭṭebbat, walakin lḥaǧa, wala les soins d tifremliyin lketṛa i yellan. Malika Gayed, i yellan d tafremlit, asmi teḍra rbiɛa din, anda akken ad tettwani imjuhaden ibrisiyen, usan-d lɛesker. Mi d-usan lɛesker, teddem mitraillette, ad tekkat armi teɣli. Armi teɣli, sɛiɣ daki tabrat n Ɛmiruc, parce que commandement n Ɛmiruc, yura-yas tabrat i gma-s, Mulud Gayed, yexdem tiktabin, yexdem ɣef umezruy, dinna semman-as Racid. Acu d-yenna i tebrat-agi? Je ne sais comment annoncer le décès de la sœur Malika. Wellah ma ẓriɣ amek ara ak-d-iniɣ, ay d-fkeɣ lexbar s lmut n weltma-tneɣ Malika. Ur s-yenni ara i weltma-k, weltma-tneɣ Malika. Elle est tombée au champ d'honneur. Ma d-tiniḍ elle est tombée au champ d'honneur, acu lmeɛna-s? C'est que tesɛa leslaḥ, teɣli am nettat am urgaz di ugni lḥerma. Champ d'honneur. Elle est tombée au champ d'honneur dans la commune de Mailloux, les Mailloux, le 26 juin. Les armes à la main. Kid Ɛmiruc i t-id-yeqqaren, mačči d nekk. Teɣli les armes à la main. Nous perdons, ikemmel tabrat-is, non seulement une sœur, aql-aɣ nesruḥ, truḥ-aneɣ yiwet n weltma-tneɣ, mais aussi une combattante. D tid i d-yennan combattante, d tamjahedt. Un exemple de courage, ikemmel deg wawal-is. Un exemple, d amedya, winat ccjaɛa, le courage et d'abnégation qu'il a su communiquer à tous. Nous aviserons les parents dès que possible. Ad ken-id-nxebber les parents-ines dès que possible, signé colonel Ɛmiruc. Aki, ɣef Malika Gayed i yeɣlin di Mailloux, di juin 57. Taki tessnem-tt akk. Ulac ur tt-yessinen ara, abeɛda arrac n likul. Ḥasiba Ben Buɛli. Ḥasiba Ben Buɛli, 19 n sna, teqqar di lycée terminal i teqqar. Ula d nettat, nniɣ tura kan amek temmut, le 8 octobre 57. Ula d nettat ufan, wigad yettnadin ufan yiwet tebrat, tura-tt, 15 n yum, 15 n yum uqbel ad temmet. 15 n yum, bon, d lḥaǧa meqqren, mačči d lḥaǧa ad nɣer, mais un passage kan akka. Acu sen-tenna i imawlan-is? Aussi, ai-je décidé enfin, il est de mon devoir de partir au maquis. Ad qabel lwajeb-iw ad ruḥeɣ ar udrar, ar lmaki. où je sais que je pourrai servir comme infirmière. Ad ruḥeɣ belli zemreɣ ad serviɣ, ad xedmeɣ d tafremlit, d tafeqqart terminale. Ad sen-teqqar i yimawlan-is, j'aimerais beaucoup vous voir avant de partir. Je ne sais pas si je pourrai, mais sachez que je ferai mon possible, car une fois au maquis, une fois ruḥeɣ ar umadaɣ, ar udrar, vous n'aurez que très peu de, ou rarement de mes nouvelles. Ma mmuteɣ azekka, tekfa tabrat-is, ma mmuteɣ azekka, ur ttrut ara fell-i. Taki, Asiba n Buɛli, 19 sna di leɛmer-is. Ad tekfuɣ s yiwen umedya. Taki qqaren-as Ɛeddi Zulixa. Ɛeddi Zulixa n Cercal, Imaziɣen n Cercal. Txeddem d tamjahdet, asmi tettwaṭṭef. Mbeɛd, qqden-tt, torturin-tt, cidden-tt ar ṭumubil, ar ukamyun, yeskerk-itt deg ubrid. Akamyun-a ileḥḥu, ad tt-iskerkir di lqaɛa, ur temmut ara. Mbeɛd ddmen-tt di l'avion, di l'hélicoptère, armi ɛlay deg yigenni, serrḥen-as-d. Donc, dɣa, ad naf amek mmuten akk ccuhada, ata tagi d ccahidat. Si l'avion i tt-id-ḍeggren ar lqaɛa. Donc, ma d-nefk imedya-agi, tilawin di lgirra, di tegrawla, ta temmut s tuqqda, ta temmut s sslaḥ deg ufus-is, ta temmut s l'explosion d'une bombe, ta temmut s l'avion. Kul yiwet amek. Ta d aɛellaq, ta d aṭurturi, ta. Ihi, aytmaten, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen imi i ɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt. Mass Belḥamid Adihdir dagi, as-nmudd igerdasen-agi i Mass Sahel Yusef akked Mass Ɛlic Racid. Agerdas amezwaru neɣ l'attestation tamezwarut ara tt-imudd Mass Belḥamid, ad tt-id-imudd i Mass Sahel Yusef. Tanemmirt. D ayen igerrzen, d ayen iṣelḥen. Mass Belḥamid. On doit leur rendre hommage. D ayen igerrzen. Allah ibarek, ferḥeɣ s yis tura, anda yella, même lhedra, Allah ibarek. Iɛedda lweqt deg wayeg il était mon ex-élève du lycée. Allah ibarek, am netta am Ɛisa. Allah ibarek. Ṣaḥa, ṣaḥa, ṣaḥa. Am akken daɣen Mass Belḥamid daɣen as-imudd daɣen i Mass Ɛlic Racid tagerdas-agi n uttekki neɣ diplôme de participation. Acu lxir? Kemmi tettruḍ, nekk ḥerqeɣ, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i. A yemma, ncallah ad n-aseɣ, yid-m ad qqimeɣ, ad nettu lemḥani. Ad nettu lemḥani. Kemmi tettruḍ, nekk ḥerqeɣ, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i. A yemma, ncallah ad n-aseɣ, yid-m ad qqimeɣ, ad nettu lemḥani. Ad nettu lemḥani. Fell-am aṭas ay ṣebreɣ, ǧǧiɣ-kem ɣerqeɣ, temẓi-k tefreq fell-i. Mačči si zik i kem-ttuɣ, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Mačči si zik i kem-ttuɣ, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Lɣerba d temẓi nekk i yi-ikelxen. A yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen. ǧǧiɣ di temẓi, ddunit tewwi-yi, iɛreq-iyi ubrid n ṣṣeḥ. Iɛreq-iyi ubrid n ṣṣeḥ. Yemma ɛzizen, semmeḥ-iyi s lxir, dɛu-yi, am ass-a ncallah ad nefreḥ. Am ass-a ncallah ad nefreḥ. Seg wasmi kem-ǧǧiɣ di temẓi, ddunit tewwi-yi, iɛreq-iyi ubrid n ṣṣeḥ. Iɛreq-iyi ubrid n ṣṣeḥ. Yemma taɛzizt, semmeḥ-iyi s lxir, dɛu-yi, am ass-a ncallah ad nefreḥ. Am ass-a ncallah ad nefreḥ. Tura ad beddleɣ tikli, d ubrid lɛali, ddunit ad tban ɣef ṣṣeḥ. Mačči si tin i kem-nettu, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Mačči si tin i kem-nettu, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Lɣerba d temẓi, nekk i yi-ikelxen. A yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen. Lqella tegmat d nnif, almi rwiɣ lḥif, teḍra-yi d amusekran. Teḍra-yi d amusekran. Kkaten deg-i rran di rrif, nekk ma briɣ i nnif, ad ferḥen yiɛdawen. Ad ferḥen yiɛdawen. Lqella tegmat d nnif, almi rwiɣ lḥif, teḍra-yi d amusekran. Teḍra-yi d amusekran. Kkaten deg-i rran di rrif, nekk ma briɣ i nnif, ad ferḥen lǧiran. Ad ferḥen lǧiran. A yemma ṣber xas bessif, ad iɛeddi lḥif, ass ɣur-m. Mačči si tin i kem-nettu, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Mačči si tin i kem-nettu, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Lɣerba d temẓi, nekk i yi-ikelxen. A yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen. Yemma ɛzizen.